Jotono lamchok so Rajahani Kupo channel dikhai mukhe dobin chomproi se Mizoram Assam Tripura Manipur Indian Phatar tonai Bangladesh Myanmar nambus kamo kupo chakma rabai khia ha boklemo solution ongya mami hingke chungro jagawa achuk e salai phu ale solution ong thau thau ongye tomose sport o thangye salai phu okhe jaga aroi khelemo boyani ong thamba pandawo buskang meni nukha sasni mawo uchi ha khuklai phi ha pura area na verification khelenin ba pandawo salai thangha chongle mami hingke 50-50 ma ye brangke sawo chongpha su sam kemru e tomo hiya ake jangke chongke bale sapio chini lekha jotoso sorkario case khiye temo bai khokhe nang bus khamo jotoso nani bo aroi khele moni bara pho nang mari nai nang nok tang tom phusia dokhol khe tong phusia hinge bodikhe salai brang phono boyo arin phono ta on nang modinke simana boilaya onge tongmani ba pandawo tre masalai snam nai যে সংখ্যাটা ইয়ে করা হইছে থাং নাইরা না বসে এই সংখ্যার মধ্যে একটা বানাই দিছে এটাই লগে মানতে পারতাম 21 টার মধ্যে কথা না টোটাল তারা 13 জন আসিল হ্যাঁ তবু খালি হের কত আছে কইয়া মানে আমরা যে যতটুক জানে জিজ্ঞাসা করতে হের আপন মানে ওই মায়া মানে daughter, Bokramon daughter, at present she was alive. According to her, what she has taught to us is yes. That's why Barot Jetu Saleh Hemon Isabo Zahan Kupo channel by Nang Kongi Tondi, Tre Kupok Tamai Son and Bapandawa, Boro YouTube channel and any number re temo by now video karin so hanke kahama ke nang krongye karimai moto